Halo teman-teman, bagaimana kabarnya? Semoga semua dalam keadaan baik-baik saja ya. Kali ini Bunda Tata jalan naik Teng Teng, atau dalam bahasa Inggrisnya itu tramway, salah satu transportasi yang termurah yang ada di Hongkong ya teman-teman. Tapi tramway ini cuma ada di Hongkong Island ya teman-teman. Jadi kalau rumahnya desa, daerah tetories itu enggak ada. Kali ini Bunda Tata lagi ada di wancai menuju coseway atau Victory Park. Untuk lebih lengkapnya tonton video Bunda Tata sampai habis ya teman-teman. Jangan lupa dukung channel Bunda Tata dengan cara like, comment, and subscribe. Terima kasih.
Biar sini kalau kan jaga-jaga. Kamu nggak ketang ya? Enggak. Lagi nggak sampai. Turun nyampe ya? Tahu. Turun nyampe ya? Ini